Ita na nga diya, ano, tapos an iya sige pa, ano, ita, naban? Nalup-an. Ay, maupay kuno, di, buro. Na ano niya, hina baga niya sige, ano, kay siguro natapilok iti, or di ko na, buro. Posible ka lugar nga lang ako. Buhi pa hiya. An nakahibang mo kuno atan niya natin ka. Dahil umatihan natin kamatay, di tan sunod ang tiyan. So, yun. So, posible sa tanong nga namatay. Mga anak, ha? Asay ngani. Bagay nabibido ak ning niyang uraw ngani ako, hani, ako hibaro ko it ngan. Kasi ngani ita na kuan. Ano, ako mabubuhi kuno kay nasinap sab ng mga lang, atan kuno. Asay. Pagkaaga na namatay na. Oo. Kay hindi naman kuno. Asay ngani. Wala na kaya mga anak mo atan mga ka. Oo, ano siya, ano na siya, ano nga, natin. Mga ka-poison mo atan mga anak. Patay na. So, nabibido ak ura-ura kay iton nga mga karabaw nagpipinangawat. Uy. An amon karabaw kinawat. Tapos, ira gintago la. Tapos, inin amon karabaw, burod. Tapos, mga lima ka adlaw nga ira gintinago. Tapos, waray pakakasabsab, waray pakakaon. Sa iton nga ginasa iton nga karabaw. Tapos, waray pakakasabsab sa iton luya. Feeling ko iton nga karabaw namatay kay na-poison na hiya, iya anak. Tapos yana, kun makaaringit la ba it mga tawo nga sugarit nga nanlalabyaw hira it ira, nanlalabyaw it kahayupan. Tapos sa side nga, it akon la kunta kinukuan hit mga tawo nga nagpipinanlabyaw hiton nga karabaw nga ma-guilty hira it ira ginbibinuhat. And kunta iton nga kuan, makuan hira, madakop kay iton nga madakop hira hit pulis kay may-ada man it parusa. Di ba, may mga nag-a-abuse hit mga karabaw, may-ada it parusa ira. Magbabayad pa ngani hira. Oo, kuan it ta, ano iton? RA 8485. Kuan it hira ta mga nag-a-abuse hin mga karabaw. Makukulong hira hin 2 years. Tapos may-ada pa 100,000 nga penalty ha ira. Makaaringid ka, ma'am, maaram ka, mama, an kuan, an nahibaro ko hit nga karabaw nga kuan, nga nahibaro ko nga namatay hiya. Nag-inuraw baya ak. Kay bagan naikukuan ko an karabaw nga pinakurian. Nga pinakurian talaga, asay ngani ba, asay ngani ba, masuol ha dughan nga sige, wala na pakakakuan. Wala na asay ngani, basta makaluluoy hit karabaw nga ginabyawan la nira. Burod, buntis yung kalabaw, tapos hindi nila pinapakain ng limang araw, kaya na, namatay na lang siya. Ay, nakakainis. Sayang yung pera kasi kahit papaano yung kalabaw, mabibenta mo yun ng 70,000 yung isa. Tas yung anak pa, di ba, mama, ng kalabaw, mabibenta mo yun ng 20,000, di ba? So, oo. Ito, ang laki ng nawala sa amin, mga 90,000. So, ang hirap, ang sakit sa dibdib. Kasi syempre, bumili ka rin noon, pinagpuhunan ka, pambili ng kalabaw, tapos inalagaan mo, tapos may anak pa yung kalabaw, nag-expect kami na mabubuhay yun, tapos magkakaroon kami ng mas madami pang kalabaw, pero yun ang ginawa ng mga magnanakaw, tapos pinahirapan pa yung kalabaw. Ay, masakit sa dibdib, pero ano, masakit sa dibdib, pero iniisip ko na lang na ibe-bless na lang ako ni Lord ng mas maraming kalabaw, like 100,000 kalabaw. No, mama? Yun na lang yung iniisip ko. Oo, yun na lang iniisip ko para hindi ako malungkot. Parang masakit kasi sa dibdib na gano'n ang ginagawa nila. Parang nakakaiyak. Umiyak talaga ako nung malaman ko na gano'n ang ginawa nila sa kalabaw. Parang wala. Parang, yeah, di bali. Ate, masisiring mama, ita magpipinangawat ita karabaw. Para diri makapag-utro. Oo ngani, madakop na hira. Kay para makuan hira, maandam hira kay diri makuan, diri sugad kay pinanggod, ikawalo na kay kinawat nga karabaw ta amon. Tiga, tiga. Tapos sugad an natabo han amon karabaw. Kaya parit makabibido, mas ila dughan. Sugad nga natabo. Ano man it im kuan, love? Ito nga tungkol ito nga karabaw. Kasi, kinahanglan matigo kun hin-o para masolusyonan. Oo, matigo, hibaybaroan kun hin-o it nga nagpipinanguha. Tapos, madakop talaga iton nga nagpipinanguha iton karabaw. Karuyag ko talaga madakop it hiya at magmaan na it hiya. Kay diri ko karuyag it iya ginbibinuhat, nagpipinanlabyaw hin karabaw. Ay, diri ko talaga karuyag it sugad kay kairo naman, lagi linabyawan talaga an karabaw, waray man pakakaon pira ka adlaw. Makaluluoy. Ay, nako. Ay, madakop kam kunta. Diyos na la it bahala ha iyo. Diri na kit magkukuproblema para Diyos na la it mabalos ha iyo.